Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napassoe pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare panengka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sita pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napassoe pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to allupai sininna silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan aja' to tallupai silessureng bagikangngi, sharing, dan komen sebanyak-banyaknya, yang penting komen makkeada silessureng. Dan buat pendatang baru ya, aja' tallupai silessureng subscribe, like, share, dan tentunya bagikangngi lokku aplikasi-aplikasi yang Anda punya seperti Facebook, WA, dan semua-semua tanpa terkecuali. Dan untuk sining donatur elo tama ku donaturna Lisa Ridwan Channel atau elo e tama ku donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lilik Susanti Bank BRI di 48810101365653 7. Jadi pakkolingi nomor rekeningna silessureng Bank BRI atas nama Lilik Susanti di 48810101365653 7. Jadi ya silessurekku iya pura mabbere silessureng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare malebbi-lebbi dalleta nalaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Jadi sining silessurekku, iya si baca-baca lo laki silessurengnge, iyanaritu baca-baca pakkarawa. Mamuare sining silessurekku pasti mata jaru teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Nasaba de'gaga jaji tu nakku de'gaga memeng teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole kutomi tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nangka to najajiki tellai baca-baca silessureng. Jadi ya silessurengnge baca-bacana iyanaritu baca-baca pakkarawa. Untuk tata carana silessureng, tapasitu datu limatta siba lilata, nappa tatar nappasetta ketellu, pura tatar silessureng, nappa tabaca makkedae. Makkeda baca silessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Ilamangkung asenna datunna limae, uwala pakkarawa, Adam makkarawa, Hawa ikarawa, datunna manyamengnge, mattemme'e, barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng baca-bacana pakkarawae, mamuare panengka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Melo dampekka maraja silessureng nakku engka ada tappasala, selaku admin saya minta maaf sebesar-besarnya bila ada kata-kata yang tidak berkenan di hati. Dan tentunya saya undur diri dari ruang dengar Anda dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.